Hais hnub no kuv xav qhia rau ib tsoom phooj ywg sawv daws paub hais tias yog koj xav mus thoob thiaj lub sij hawm thaum noj peb caug no mus rau Nplog teb Thaib teb los xij los yog mus rau Nyab Laj teb Suav teb los xij, txhob sib deb no nej hu tuaj rau peb, peb yuav offer tau cov pib nyab hoom li phooj ywg tau rau nej thiab. Tsis tas li ntawd no yog hais tias nej xav ua visa passport los peb muaj peev xwm ua tau rau nej thiab. Qhov tshwj xeeb ntau tshaj no yog hais tias nej yog ib tug, nej muaj tus hlub tus tshua nyob rau sab Nplog teb Thaib teb es nej xav ua visa, fiance visa rau lawv tuaj nej sib yuav, los yog nej xav ua marriage visa los peb muaj peev xwm pab tau nej thiab. Es qhov no muab hais rau ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws, yog koj xav tau peb kev pab li no los koj txhob sib deb koj hu tuaj rau peb na. Phwj ntau tshaj no peb kuj muaj ua se lub sij hawm peb ua se thiab peb ua tus nqi pheej yig. Yog koj hnov qhov video los no peb yuav muab 50% discount los tawm ntawm peb tus nqi tes thiab. Tsis tas li ntawd txhua zaum koj tuaj ua se ntawm peb koj yuav tau 25 dollar mus xav roj thiab. Qhov no yog qhov peb kev pab cuam rau peb ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws. Ntau tshaj no peb kuj muaj kev pab cuam rau nej zoo li hais tias ua daim npas ntsuab los yog tias xeem xaj. Yog koj daim npas ntsuab pawv lawm los xeem xaj pawv peb muaj peev xwm pab tau koj thiab. Tsis tas li ntawd no yog hais tias koj daim koj yuav ua passport koj tsis paub ua los peb muaj peev xwm pab tau koj thiab. Mus rau travel document yog koj tsis yog ib tug xeem xaj, koj muaj travel document los peb pab tau koj thiab na. Es peb kev pab cuam kuj yog ntau yam mus rau sab no thiab. Yog hais tias ntau tshaj no peb kuj muaj hais tias cov kws li choj, yog koj muaj ib rooj plaub rooj ntug ua tsheb sib tsoo tej es koj tsis paub nrhiav leej twg los peb muaj peev xwm pab tau rau koj thiab. Ho yog koj hais tias koj muaj ib rooj plaub ntug es ua tsheb sib tsoo es koj xav toob kas nyiaj txiag tiam sis lub sij hawm no koj ho tsis xwm peem koj xav tau nyiaj ua ntej no los peb muaj qhov uas program uas yuav pab tau rau koj muaj nyiaj txiag coj los siv ua ntej thaum koj rooj plaub rooj ntug yeej lawm mam li txiav tawm mus rau qhov ntawd xwb los kuj muaj tib yam li thiab. Muaj mus rau li no thiab. Qhov uas tshwj xeeb tshaj qhov xum xub kawg nkaus no ces peb kuj pab tau rau koj hais tias yog koj yuav tuaj thoob thiaj teb chaws Amelikas no no los peb muaj qhov tour package rau koj, los yog koj yuav mus thoob thiaj rau tim ub no los peb muaj ib qho tias peb coj nej ib pab mus thoob thiaj los yeej tau tib yam li thiab no ces xav paub ntau tshaj no nej hu tuaj rau peb, peb yuav muab tus nqi rau nej thiab peb yuav tham rau nej kom meej tshaj no hais tias nej yuav ua li cas nej thiaj li tau peb kev pab thiab no na. Ua ntawd ua tsaug ntau uas koj tig koj lub sij hawm los koom kev kawm txog no rau kuv nyob rau qhov video tam sim no thiab ua tsaug ntau.